Siemandero, z tej strony Henrico i kontynuujemy grę Silent Hill na PSX-a. No, jesteśmy w alternatywnej szkole. Wcześniej, kurde, parę razy jak przejrzałem ostatni odcinek, jeszcze drugi odcinek, kurde, mi się coś pierdoliło z tym, że zamiast szkoła to szpital mówiłem, alternatywny szpital, no ale dobra. Niemcy, o kurwa. Dobra, sprawdzimy mapę. Co my tu mamy? Gabinet lekarski. Pójdziemy do hallu sprawdzić, czy jest otwarty. Dobra. Jest. Kurwa. Aj! Spierdalaj. Dobra. Gówno mam. Nie, jest. O, ampułkę. Znaleźliśmy. Musimy sobie jakoś spierdolić. No dawaj. Kurwa. I zginęliśmy. Dobra. Jeszcze raz. Na szczęście to nie jest daleko. Tym razem rozwalimy Pegasa. Aj, mnie tu... Kurde, znowu mnie... Jeszcze ten z tyłu... Mały chuligan. Dobra. Odpuścimy im. Niech tutaj za mną pójdą. Dobra. Okej. Daliśmy radę. Teraz sprawdźmy, gdzie tu jest... nie wiem, czy recepcja będzie akurat otwarta. Kurde. Ja pierdzielę, już myślałem, że zginę. O, nie za dobrze z nim. Z Harrym. Harry Mason. Dobra. A, jest otwarte, to dobrze. Co my tu mamy? No to właśnie mamy te drzwi. I te ciała, które były przedstawione na obrazie. W zwykłej szkole. No. Piękna miejscówka, piękna. Szkoda, że kurde nasze dzisiejsze szkoły tak nie wyglądają, nie? Dobra. No ciała nie są... No, niesamowity pomysł z tymi ciałami. Szokujące, że tak powiem. Dobra. A propos kibla, to właśnie jesteśmy w kiblu. Ja na wszelki wypadek... Pójdziemy pierw do babskiego chyba. Ja mam coś powiedzieć. Dobra, już muszę z tym. Dobra. Babski kibel, tak jak myślałem. Bardzo piękny. Chyba ktoś dostał miesiączki. Albo została pobita. No co jest? Czy nie można tam wejść? Aha, ja chyba wiem, co to za miejscowa. I jesteśmy właśnie... Klasa muzyczna. Jesteśmy na drugim piętrze. Niezły teleporcik. Dobra. Wróćmy się tu. O. I o to chodzi. Mamy naboje do shotguna i naboje do pistoletu. Już tyle zebraliśmy tych naboi, ale ja wam powiem, że jak będzie tylko szpita, oj, będziemy musieli... Naprawdę dużo wytracimy tych naboi do pistoletu. Bo na hardzie niestety no potwory są naprawdę wytrzymałe, nie? No w końcu hard, nie? Dobra. Co my tu mamy? No... Sorry, amigos. Wypiję sobie kawę. Tym razem bez piwa. Dobra. Teraz pójdziemy tutaj. Co my tu mamy?
Śliczny. I shotguna mamy. Jaki on dziwny kolor ma. Powieszone ciało. Czemu ktoś to zrobił? No widzisz, ktoś lubi sadystyczne ten... Wyżywać się znaczy się. Nad ludźmi. Tutaj można otworzyć. Tak. To otworzyliśmy. Tutaj byliśmy. Nie. Pójdziemy tutaj. Dobra. Kurde. Już się przestraszyłem. Dobra, idziemy tamtędy. No stop uciekamy od tych dzieciaków z nożami. Są zbyt niebezpieczni. Ciekawe, czy można nadepnąć. Czemu nie depczesz? Nie wiem. W dwójce dało radę. W jedynce też powinno. Dobra. Dzwoni telefon. I robot z tyłu za nami. Daddy, help me. Daddy, where are you? Cheryl! To był głos Cheryl. Znam go. Gdzie jesteś, Cheryl? Nie ma jej! Uciekła od siebie. Kurde, znowu. Dobra. My sprawdzimy status... życia. No słaby jest. Kurde. Znowu te stwory. Dobra. Kurwa, znowu nas dorwał. Jeszcze robak. Ja zaraz zginę. Może i naboi nie tracę, ale za to, jeżeli chodzi do leczenia, to tracę. No niestety. Dobra. 6 sztuk tylko nam zostało. No dobra, no, kurde. Jednak przydałaby się walka. Co my tu mamy? Klasa chemiczna, magazyn biblioteczny, bla bla bla. Tutaj też mamy klasę. Dobra. Wejdziemy do klasy. Sprawdzić, czy coś znajdziemy. Ale tym razem... Dobra, użyję ten pistolet. Ile mamy? 180 naboi. Dobra. 180, kurde. No i widzicie, jacy oni są wytrzymali? To nie są zwykłe motłochy. Weź tą jakąś... Dobra. Szybko, szybko, szybko! Dobra, tego olejemy. Nie ma sensu. Jest sam. Co najwyżej możemy użyć tej. Łomu. Gdzie jest łom? Steel pipa. Pipa. Dobra. Dawaj. Okej. Leż ty kurde szczeniaku cholerny. Leżeć mi tu, a nie. Dobra. Tutaj nic chyba nie ma. Aha, to jest muzyka. Ja myślałem, że ktoś stuka. No dobra. Mamy naboje do shotguna. Shit. Nie no, życie jest dobrze. Co ja robię? Sorry, zadzwoniłem. Uciekamy od nich, kurde.
Wiedziałem, że będzie zamknięte. Udało się. Znowu jesteśmy w szatni szkolnej. I znowu coś puka. Ciekawe co to. Czyżby kotek? Obdarty ze skóry? Tym razem? Nic tu nie ma. Oh shit. Motherfucker. Jakieś dziecko. Biedaczek. Dobra. Bierzemy klucze. Do magazynu. Jeśli się nie mylę. Tak? Już powiedziałem? Chyba tak, dobra. Wzięliśmy klucze. Ale my powinniśmy się... Wiedziałem, że zamknięto. Kurwa. Spierda... Jakie szczęście. Kurde mać. Alright, man. Ja pierdziulę, ty. Skąd oni się tu wzięli? A wcześniej ich nie było. Dobra, tutaj jest tylko jeden, bo 2 załatwiłem. Dobra, to my idziemy na dach. Tak, idziemy na dach. Okej, alright. Jak śmiesznie się otwierają. Dobra. Co my tu mamy? Nic specjalnego. Zaraz zobaczymy, czy nic specjalnego. Alright. Aha, nie ma zaworu. Znaczy co? A, nie ma zaworu, co ja gadam. Znaczy... Najpierw trzeba sprawdzić tutaj. Wisi tu klucz niedosięgnego. No. I teraz wiadomo, do czego jest potrzebne. Potrzebne raczej, żeby zakręcić zawór. Dobra. Nie ma jak to bez piwa nagrywać. Chyba już drugi raz mi się to zdarza, nie jestem pewien, nie pamiętam, żebym nagrał bez piwa. No ale dobra. Na trzeźwo też można. Już się trochę denerwuję. Dobra. Złaziemy na dół i teraz musimy zejść... Czemu ja... Zawsze muszę włączyć mapy przez inwentarz. Już powiedziałem, chyba tak, nie wiem. Dobra. My musimy iść do wieży, raczej z powrotem na plac. Tu idziemy na dół. Dobra. Shit. Kurwa mać. Yeah! Udało się. No i tutaj mamy oko Horusa połączone, kurde, z jakimiś znakami satanistycznymi. Jak można by tu przyłoważyć, to jest tu taka chyba S. Nie, a dobra. Co ja tam się nie znam na tym. Aż to za dobrze i nawet nie mam zamiaru. Dobra, to mamy klucz. Do czego tam jest? Classroom key. Dobra, to chyba ma... No, wszystko mamy. I teraz musimy iść... Zaraz zobaczymy. Magazyn chemiczny, nie. Magazyn biblioteczny, tak, bo mamy klucz do magazynu bibliotecznego. I mamy klucz do klasy, dobra. Bo naszym celem jest udanie się właśnie do piwnicy, okej.
Kurwa. Ty chuliganie mały z nożem. Dobra, o kurde, jeszcze jest ten tu. Paździoch. Ja się uleczę na wszelki wypadek, bo ja widzę, że nie za rewelacyjne. Bieremy. Dobra, jesteśmy na miejscu, czyli tam, gdzie mieliśmy pójść. Czyli to będzie pierwsze piętro. I teraz szybko. Van Damme, Jean-Claude Van Damme, dobrze. Yeah! Udało się. Okej, co my tu mamy? Mamy jakąś książkę, którą oczywiście Henry nie chce przeczytać. Dobra. Poskoczyłem tak dziwnie, dlatego że chciałem sprawdzić. Ci, którzy znają tą grę, mogą się domyśleć, a ci, którzy nie, to za niedługo zobaczycie. Mamy książeczkę i mamy naboje. Dobra. I mamy jakieś opowiadanie. Słysząc to, myśliwy wycelował strzałę i powiedział: zabiję cię, jaszczurze. Ale gdy doszło do spotkania, cofnął się i krzyknął: kto się boi jaszczura? No to jaszczur gniewnie syknął: połknę cię za jednym ugryzieniem. Wtedy wielki potwór zaatakował, otwierając paszczę. Właśnie na to czekał. Myśliwy spokojnie naciągnął cięciwę i strzelił mu prosto w pysk. Szczęśliwie strzała trafiła w nieopancerzone wnętrze i jaszczur padł martwy. Sorry. To jest ze starej opowieści, czytałem to kiedyś jako dziecko. No widzisz. A jaki ma tytuł? Mógłbyś podać. Albo był podany, nie wiem. Nie, raczej nie był. Dobra, okej. No to my idziemy przez korytarz. Mam nadzieję, że nie będzie dużo stworów tym razem, ale raczej, jak znam życie, będzie. Można to otworzyć? Tak, można. My pewnie, jak znam życie, to mamy tutaj za... O. Dobra. Okej. Dobra. Olejemy ich. No i daliśmy radę. Przynajmniej nie wytraciliśmy na nich dużo naboi. Lepiej uciekać od nich. Okej. A propos tego, zrobimy coś takiego, że reolat, no. Fajnie. Od razu naboje się nam automatycznie zapełniły, bo niestety w Residencie od 1 do 3 w Code Veronica chyba też to trzeba było za każdym razem kombinę i klikać na naboje i wtedy się załadowało. Dobra, to my. No dobra, na razie nic nie potrzebujemy. Zapisz ten, otworzę tutaj. Raczej nie będzie tych dzieciaków. Na szczęście tutaj też nie. Dziwne, nie było drzwi. Dobra, co to za miejscowa? Dziwne. Czyżby w piwnicy był psychiatryk? Dobra, my mamy iść... Gdzie my możemy iść? Niech zgadnę. W lewo czy w prawo? Do magazynu czy do ciepłowni? Do ciepłowni najpierw pójdziemy. O, jednak dobrze powiedziałem. Ale nie. My wrócimy się do magazynu, bo coś mi się wydaje, że tam znajdziemy... No w sumie sama nazwa wskazuje na to. Magazyn, nie? No to... Jak znam życie, trochę naboi będzie, czy apteczek, czy coś. O, do shotguna mamy ampułkę, mamy naboje do shotguna i o to właśnie chodziło. Okej, i zanim... I teraz będziemy mieli zaraz pokażę. Kolejną zagadkę.
Akurat nie trzeba do tego opisu, tylko wystarczy trochę się tam po co ja miałem powiedzieć już ten. Ja oczywiście założę, wezmę znaczy się shotguna. Okej. Przekręcimy w prawo. To wiem, może... Dobra. To teraz w lewo. Okej. Tutaj też w lewo damy. Może za trzecim razem nam się uda, ja tego nie wiem. Nie. Spróbujemy odwrotnie. I jeszcze raz w prawo. Ciekawe jak to wyjdzie. W prawo. Prawie. No to... My zrobimy tym razem w lewo. I tak sprawdzimy odwrotnie. To w lewo. Kurwa, nie udało się. Dobra. W lewo. No i udało się, okej. Panie i panowie, zapraszam do czegoś. Dobra, ja od razu ostrzegam, że ja będę zapisywał, nie? Dawaj, skurczybyku. Kurwa. Shit. Sprawdźmy, ile mam życia. Dobra, nie jest źle. Okej. Już. Okej. Sprawdzimy, tak, żeby nie było. Dobra, jest pełne, zimne. Kurwa, nie udało się. Dobra. To jeszcze raz. Bo nie zdążyłem. Okej. Aj! Dobra, jak to się mówi, do 3 razy sztuka. Zresztą to jest mój błąd. Idziemy tamtędy. Sprawdźmy naboje. Dobra, jest spoko. I zrobimy taki papier. Kurwa, ta kamera porąbana. Ajajaj. Idziemy tam. Zaraz damy radę, damy radę. Tylko żeby ta kamera... Kurwa, nie udało się. Dobra. Sprawdźmy naboje. No, mówię wam, na hardzie to nie jest tak wcale łatwo. Prawie. Ja pierdzielkuję. To... Jeszcze
Zbyk, żyjesz? Ja pierdziu, jaka adrenalina. Dobra, damy radę. Nie ma, że boli. Tylko żebym nie zginął teraz, nie? Ale dziwne, bo... Nie! Dobra, tutaj. Kurwa. Dawaj, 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 chodź tutaj, chodź tutaj. Kurwa! Dobra, jeszcze raz. Dlatego mówię, nie? Lepiej teraz zapisać, bo kurde, ciężko jest. Nie jestem jakiś tam pro. Dobra. Żebym wygrał za pierwszym razem. Ale przejść na pewno przejdę na hardzie, nie? Prędzej czy później. Kurwa! Dobra. Bo normalnie na normalu to on za pierwszym razem ginie, kiedy otwiera ten głupi pysk. Dobra. Zawsze na początku, bo on nie otwiera wtedy paszczy. Trzeba parę razy w niego strzelić. Reload. Dobra. Chodź tu. Kurwa. Dobra, 2 razy dostał strzała. No chodź. A co on robi? Dobra. Już wiem co zrobić. Może go pokonamy jakoś. Tylko wystarczy. Kurwa! Ja pierdolę. Dobra, czy się najwyżej wytnie. Po raz kolejny. Nie będę kurde się powtarzał. Ja pierdzielę. Dziwne, bo... Kiedyś, kurde, pamiętam, rok temu grałem na hardzie, to jakoś za drugim razem było przeszło. No i widzicie, 3 strzały i nawet nie padł. A powinien być 1 strzał. Co tu się dzieje? Dobra. Dobra. Już pójdziemy tutaj gdzieś. Udało się! Jej! I o to chodziło. W końcu. 5. raz pod rząd, ale ja wytnę 3 odcinki. Ja mu może zostawię. Zobaczymy. Ja pierdziulkuję, nie? Skubaniec. Normalnie na normalu 1 strzał wystarczy, nie? Ale na hardzie to kurde... Z 8? Od 6 do 8 chyba, jakoś tak. What was that? Who in the hell was that? Ja wiem kto to było, ale nie powiem, nie będę spoilerował. Ten, który mnie obejrzy, to się dowie. Okej. No to mamy klucz. Przycisku nie musimy ten przyciskać. Dobra. Jak zwykle zamknięty. Rozjaśniło się. No jak przyjemnie teraz w tej szkole, nie? Słyszę... Kościół. Dzwony kościelne. Kto nimi dzwoni? Może Harry Mason. Mason. Nazwisko Mason. Od masonów. Kościół. Idziemy do kościoła katolickiego. Imieniem święty Andrzej. Dobra, tutaj idziemy.
A kończyć będziemy... Znaczy się, gdzie my jesteśmy dokładnie? Aha, jesteśmy tutaj. Dobra, panowie. Jesteśmy blisko recepcji. Nie ma sensu nawet tam iść. Zapiszę na emulatorze od razu, chyba że coś tam się znajduje. Ale dobra, nie. To tutaj będziemy kończyć. Jak widzicie, pokonaliśmy bossa, jak w opowieści, tylko że oczywiście nie wystarczył jeden strzał. To więc w książce w chuja nas zrobili, tylko trzeba było parę strzałów oddać. No niestety. Ale jakoś się go pokonało. Za 5. razem dało radę, nie? Dobra, trzymajcie się, na razie, nie? Jak będzie tylko szpital... Oj... Będziemy musieli... Naprawdę dużo wytracimy tych naboi. Do pistoletu. Bo na hardzie niestety... No, potwory są naprawdę wytrzymałe, nie? No w końcu hard, nie? Dobra. Co my tu mamy? No... Sorry, amigos. Wypiję sobie kawę. Tym razem bez piwa. Dobra. Teraz pójdziemy tutaj. Co my tu mamy? Śliczny. Siemandero, z tej strony Henrico i kontynuujemy grę Silent Hill na PSX-a. No, jesteśmy w alternatywnej szkole. Wcześniej, kurde, parę razy jak przejrzałem ostatni odcinek, czy drugi odcinek, kurde, mi się coś pierdoliło z tym, że zamiast szkoła to szpital mówiłem, alternatywny szpital, no ale dobra. Nie wiem co, o kurwa. Dobra, sprawdzimy mapę. Co my tu mamy? Gabinet lekarski. Pójdziemy do hallu sprawdzić, czy jest otwarty. Dobra. Jest. Kurwa. Aj! Spierdalaj. Dobra. Dobra, już muszę z tym. Dobra. Babski kibel, tak jak myślałem. Bardzo piękny. Chyba ktoś dostał miesiączki. Albo została pobita. No co jest? Czy nie można tam wejść? Aha, ja chyba wiem, co to za miejscowa. I jesteśmy właśnie... Klasa muzyczna. Jesteśmy na 2. piętrze. Niezły teleporcik. Dobra. Wróćmy się tu. O. I o to chodzi. Mamy naboje do shotguna i naboje do pistoletu. Już tyle zebraliśmy tych naboi, ale ja wam powiem, że... Ja pierdzielę, już myślałem, że zginę. O, nie za dobrze z nim. Z Harry Mason. Dobra. A, jest otwarte, to dobrze. Co my tu mamy? No to właśnie mamy te drzwi i te ciała, które były przedstawione na obrazie w zwykłej szkole. No. Piękna miejscówka, piękna. Szkoda, że kurde nasze dzisiejsze szkoły tak nie wyglądają, nie? Dobra. No ciała nie są... No, niesamowity pomysł z tymi ciałami. Szokujące, że tak powiem. Dobra. A propos kibla, to właśnie jesteśmy w kiblu. Ja na wszelki wypadek... Pójdziemy pierw do babskiego chyba. Ja mam coś powiedzieć. Gówno mam. Nie, jest. O, ampułkę. Znaleźliśmy. Musimy sobie jakoś spierdolić. No dawaj.
Kurwa. I zginęliśmy. Dobra. Jeszcze raz. Na szczęście to nie jest daleko. Tym razem rozwalimy Pegasa. Aj, mnie tu... Kurde, znowu mnie... Jeszcze ten z tyłu. Mały chuligan. Dobra. Odpuścimy im. Niech tutaj za mną pójdą. Dobra. Okej. Robiliśmy radę. Teraz sprawdźmy, gdzie tu jest... nie wiem, czy recepcja będzie akurat otwarta.